السلام عليكم. هذا كول زلا ولا هيت فوزي انت نروم جابك لا guerre بيتا من تا فرانس تاتي سيسولو افوتيفتي سيسول ناراتا سيسول افوتيفتي بلا تفوتيفتي بلا بلان سكرانا رو مدغاسكاران ليلا تيكا متاد زو تيكا اتكا فونينا vaoka tisuzu mety mangalataka le olo maventy a Madagasikara. Hitanao premier ministre aminay aty nisanjendreo betibetiky fanosoloandreo olo hafa. Premier ministre tsisy raha ilaigna izy volagnindreo, tsisy atakandra na dosindreo na pidilindreo olo niarana dia aminany jiaby na dosindreo niaraka aminany. Ny tsika ao raha fa tsy manjary ambela io fo. Sisy olo masaky magnadoso. Misy viavy tsisy jery be zay, viavy foare tsy nazo rady baka amin'olo beny zay. Tamin'ny Andra Joel niany asa mivora iery zay tsy haiko fo voregna nataondreo io nijiky l'école zegny. Mbela marany olo foare Madagasikara io ao. Mbela magname koa baka bravo baka bravo, mangely bravo, mamany bravo. Ya tsaiky madigny tsy manantsigny jiaby igny alefandreo mandery ampivolagnindreo avorondreo tsaiky madiniky jiaby igny bakao reo mahazony maro ary l'école tsara namboarin'olo. Andra Joel nagnamboatra izy. Normal anao koa magnamboatra, fotony ninenezanao nijiky eo andeha hagnano raha kotiny atao tsy ataonao. Azonao tsara io ma viro mivory niany magnano izy. Anao magnano Andra Joel, anao magnano tsy hitany amin'ny fagnanaovanao. Mbela io l'école amkira tsara ny changement, tsara ny changement. Eto idirandreo tsisy jery aby io. Mahizatra tsara daholo fa io ny bebe ary tsy bebe zarazara ho atsika fanetretena fitiavana lehibe izy. Magnano foare aby eto reo mivory aby ty. Fatarinatsika ray aman-dreny fa miapahany tany reto amboare ka jiaby io. any fiadidiny republika Iro io kamo mampagnajeky Madagasikara amboa aby io. ka de makasitraka amin'ny Io ray aman-dreny magnano tsisy jery ty. makasitraka anao Io. ny tsinjovana trano, ny fanabeazana, ny madinika. Ay Andra Joel mitondry madiniky, mitondry fambeazana, mitondry ino raha tsonjovany Andra Joel ho ino president tsy manjary io miarara dia aminany. Iry Saida be makorely be tsy manjary igny magnano zay ty ataona nosy be ao, mitolotologno amin'olo. Saida io nosy be ao empaka reo miaramonina amin'ny Saida io nosy be ry. Am zebra force ataony
fotony miaraka am gouvernement io lelainany labanany samby olo iro magnano zay raha tia ataondreo a Madagasikara io mangatra fanagnana Madagasikara jiaby io mapigadragadragadra olo pour rien olo misy marigny tsisy marigny mangalangala tanin'olo tany mbala livegnina maray mijaly olo tompiny tany aby io ataondreo fotondreo miaraka amy gouvernement io zay raha ataondreo mety ny madiniky matiny jaly olo madiniky fany amy jaly Madagasikara ao fa zay olo magnano mififify amy fitondragna tsy manjary io mbela sasany magnano bravo magnamboatra lalagna izy 2 metra tokanagna asanany io tsisy na mila tokanagna mangery tokanagna magnamboatra l'école 3 metra tokanagna zay raha ataondreo mila tokanagna mila hitany vahoaka fa izy ny teto nagnamboatra raha karaha zay kira ry fa namono tsaiky tableau latsika amlohany tsaiky tamy kira tary tsary vita jusque niany la tsy haiko ino raha vitany André Joel io miaradia aminany tsy manjary rango amy madiniky rango amy président Fokotany ro Madagasikara io rango amy président Fokotany jusqu'à président république tsy miaraka amy gouvernement amboa lambo miaraka amindreo jiaby zay olo tsy agnatiny gouvernement ndraiky tsy agnatiny fa koa amboa fandroaka vavy fandroaka lahy miaraka amy gouvernement aby io mampijaly Madagasikara zalagnao io raha fa tsy manjary raha fa tsy manjary tsy arongana faty agny ambela io fo iro io tsisy olo manjary ro jiaby io zany efa lalany fagnako miza steny ty baka dia raika mamora vatomanga magnano contrat André Joel izy agnatiny raha io mais politique daro jiaby politique ny voalavonareo io Madagasikara tsisy raha manjary iro mahita Madagasikara manjary hazara adala zegny zay hay mivolagna io adala olo jiaby mahita Madagasikara tsy manjary io anareo ndraiky mahita izy manjary mba manjary karakory ma Madagasikara io manjary karakory zay zala mba hainay raha manjary zala nafiniky jiaby fa ty voatra atsika Madagasikara ao fo mbala ty jemtso raha itomagnizan'olo jiaby hitandreo atsika côté abo manjary mangala carte d'identité Tananarivo mangala copie a Tananarivo mangala visa Tananarivo mangala passeport a Tananarivo magnefa volany secret Tananarivo magnefa volany sirama Tananarivo raha jiaby Tananarivo hitandreo amy fitondragna tsika ao hitandreo boka dego ao tsara raha jiaby Tananarivo iro mboa lambo lena mboa razagna mahita zo manjary aby io iro miaraka amy fitondragna io iro lena mboa razagna aby io zay dego nek fa mateny jaly zay dego hitandreo lena mboa razagna ba dego aby ao zay niro miaraka amy fitondragna io manjary ataony io
gouverneur le namboarazy gny tsisy raha ilaigna izy zosy le namboarazy gny io bora réglage le namboarazy gny vadiky io boka amindrô io ny mampijala atsika io irô mazo 44W atsika madiniky matinjaly lera rô mila fidiany anao mahita tokatokanao zegny toko karaha zegny anao zao anarô mbola mila tandatsika amy togno avy tandatsika io fa magnamboara raha baka anarô rango zao io aizany izy délestage motry maty rangony any amare koa mandeha fa tsy sakin'olo ao mampiasa frizidera olo nefa fa mivanga groupe feky ndraiky panneau solaire zany olo tsy mivanga groupe tsy mivanga panneau solaire karakory ataony miegny olo ao zay fa tsy migaka ranona glace io ranona glace la ngombe ndra mafana ty fa tsy hoaniny fôty frizidera mandeha lera raiky fo fa maty fa tsy saky apetaka frizidera zegny tso may telen'olo fa firy maty mbela hitandrô le namboarazagna tsy manjary aby io magnano andirajoela olo jiaby mitomoangy ty volagna ne vahoaka ao e fa miaraka amy volagna gadendrô mivolagna anao sy be maty ny gadra edy mivolagna dego maty ny gadra ivolagna ambily be maty ny gadra antala sama migadra olo jiaby zay mivolagna ino fitondragna karaha zegny fitondragna karakory fitondragna zebra force ino tsisy olo manjary indrindra nino mama raha vatomanga ty raha jiaby dirany tsisy raha tsy dirany zay no tsy maraka volagna anana gadreny civily mampigatra fanjakana impossible mama raha vatomanga bebe grade no colonel aby io général généraux aby io mama raha vatomanga micommande généraux Madagasikara civily mama raha vatomanga micommande généraux général colonel civil tsisy dikany karaha commandé karaha iny zay raha ataony mety tanin'olo jiaby aleny tamy raha valomanana nitondra raha valomanana magnano olo manambola mila eny karakory naveny fanagnana anao ty anao nisy raha karaha ty nisy karaha ty raha valomanana izy io fitondragna araiky ty mandafy taolo ampatin'olo iry saida iry labanany mpangala organin'olo hitandreo tsara zegny hitany fitondragna tsara iry labanany ndraiky vadiny nisaraka baka labanany nampisarany saida irô zo amizay zay fa maso misy didi fangiangangany labanany milefa zay saida zegny fa tia maly loatra zay mbela la famille azoma mbela la famille ro baka ambanja rifo baka vadiny labanany igny mbela avavany saida izy nidirany naleny igny nisaraka amizay rô zo io saida nampisaraka rô fôty saida zegny tieny miaraka amin'olo amin'ny gouvernement io fo anitsieny raha tsy manjary ataony angalany organin'olo aby io angalany tanin'olo aby io andafosany cocaïne aby io zegny naviany
izy nidky tamni zovi mamra vatomanga tan wawa tagny mamra vatomanga babaka mandran wawa agny wiro vous êtes tsy nahita tamizigny saida nipetraka amin'ny mamra vatomanga nitambitamby izy nagnaboany zanakanany tsy etka iny contrat nataondreo mamra vatomanga baka mila contrat fo kofa abisy contrat no izy raha micommande mena ataony mena joby ataony joby mamra vatomanga baka micommande Madagascar io reo jiaby steny olo dia raiky ireo magnano vazamody miady reo jiaby io anao mahita steny zegny magnasasandra joely la fa izy miaradia amindreo zay steny tsy adala film gasinao io hitane film anao film alendelon magnano magnasasa mahita président laolo ingandra joela zosozô ingandra anao tegna tsy manjary io steny anao ny pisolelika io steny alianao jery zay jiaby am Facebook eto efa anao olo mandafy tanindrazana io steny zay teo mahita anao tsambany anao ayayayaya c'est normal anao tsy laly fa anao mbala agnisan'ireo sosoten'ireo mpamady aby io anao namandreo mpamady aby io olo miaraka amy gouvernement tsisy olo manjara tareky za mangataka amin-dragnahary handra raiky vahoaka aby eo misy jery mandrongana anareo magnegna anareo rango am président fokotany jusqu'à président république anareo io ravoravo zalaza hoe mijalo ohatra vahoaka vidy pienagna vorako aminao zay kapoka ambali tsy avovanga vidiny tomaty tsy avovanga tsisy prix raha prix-ndraha normal a Madagascar isaka olo magnano prix raha anazy araiky ry mandafy tomaty araiky mandafy samba miprix tomaty nanareo jiaby io samby olo amy prix raha nany tena mandao masaky mivanga tsy masaky mipetraka boka mivavatsika fa mampahantra atsika ao za fa tsy manjary hita mila atao manjary tsy magniry tananan'olo zay atao ta Madagascar tany hitane karaha nety fozy zay na avy andafy aty tiako andafy aty abako aby andafy aty ambarako anareo tsy mahay aty mamorery olo mpagnarivo aby io aty tsisy olo mpagnarivo tsisy olo maskiny mirana mandeha magasin no olo jiaby milatra samby olo amy ligninazy ke olo boka fara rika nandeha lohany fôtsa za manamanambola ayayayayayay problème azo izy mandeha bureau no mandeha ty olo jiaby milatra tsisy fa za mahery fa mbala za mamako zo o tontongo zo papako tika za andeha loha ambala la famille za andeha loha tsy mi-existe aty zay lera vienao io anao mangala place anao magnaraka faran'olo aty mamorery olo manambola olo mipoerapoera kahianareo patron a Madagascar agny kahianareo pata patron bossy aty izy maso tay son peste tsisy dikany izy aty tsisy olo mikaiky izy patron tsisy atsika agny magnambany tegna tsika iprofita angala raha amin'olo igny ansarika egna patron be lohanany olo matiny jaly boka aty olo miegna amin'ny resa boka aty mandeha agny olo fa poubelle boka aty mandeha aminareo agny hitanareo tsara hoe poubelle izy boka aty tiako a France aty olo miangoango tsy mizezeste abitatsika tagny aby igny avy aty ro igny tsisy dikany na savata ataonao mbala misy grady igny karaha ro
Mamureri ulu tanana ti. Mamureri ulu manambola boka ndaf. Manambola boka Madagascar. Député boka Madagascar. Preda putar boka ulu tumpuena ro boka Madagascar abiani. Ulu nguru ro boka Madagascar aveti mene type Campuri. Mira, irmão. Se uri, andem banbalhando, mas aí se vola gunarek, se me existe a prisão ri. Prisão é tu. Se não manambola, se nas ouve no diabo. La loi é tu no diabo. Ti, quando a ti. A ti, mangande vulu pangari, vavaquabo, tochenaro. Anda a ti. That's my tanya fa pamtana na misiza a France tan misiza a France misiza tabako mamurerul pangarivu ul pangarivu nguru ruang hangin as no de pangarivu manga sasana ruang la parasga zosdo ale fechê ati si vitan ratoni amna ruanya ti amnudo ati. Azovul manambola itana ruanjo aveti. Avatiza rondu kulua nani. Zati slati mga rondu luonu misivola itana ruin. Zama vitam voleges rat zam kodini zetu. Ratoni miza wepa tisra vitan. Ti e kwa França ti. Mangambanul pangarivu. Zentenga tiavakoti mangambanul pangarivu. Fotul pangarivu Madagascar nguru longa karati. Karkar sasanga mastena nati hai. Sisi ulu mijeria no. Hapata nutondara dek foi no país alenga na nurmi hapata na vinho atia no uma festa na nutondara no discavara para no tá no turno monugami tá no cochi sansera. Se isso não vaculou, não. Andar feti, ambarco na Madagascar, amban banhenulu. Azameta amban banhenulu. Patrão está na roio, ti patrão ti. Miscarte blé, quando maskini. Mangaleira sai, mangaleira sa, quando maskini. Ah, França tinha sarava com o diabo mira 50-50 balance. Se zazen belbeli, zazen o se me exista 0-0. Me vule ngam nula não. Me la parle espera um corangam nulo. Andar para ti. Seki mangaja ulbe mangaja teki. Ano mandenga tintre, fa misplasin mateva, misplasin matuela. Ano ni petka yo no matandka, la mandi mazono. Ano zon petka plas misulbe ava no mi ala mi no plasis. Fam la loi. Que mateva vina bela non sangre. Na matuela ina bela non sangue yo. Ano ni andno. Controller have drek am no fati botra kaldan de tefu. La mando no faz no. Becua. Ano ko salera no ave from salera no zinga marena mangada pento. Tia na no ti salera eresa no ave afram di vola eresa no a marena mangada pento. Tsara tia va kwabi. Ma via. Yura e divanema vulinaze etu yu mbatene Madagascar kala yukua. Mas não. Tienema Madagascar, mamanza, tu mobile. O lutia futsima azul. Misto mobile ti fenga 5 € par mois. Misto mobile ti ana rosa para quando não come sratiena ro tanena rosa faza beira het faza ueto. Misto mobile ti fenga 50 € par mois.
Misy tomobile fainao 100 € par mois. Misy fainao 200 € par mois. Arakaraka moyen no. Fagnaragna ataonao amin'olo zegny tatrako. Zegny atao tsisy olo manerika mila karaha zegny fa tsy mety. Mivangara eto misy limitiny. Am carte bancaire 1000 € farany. Agnabony 1000 € fa tsy mandeha carte io. Na carte nazovy, na carte nazovy, na carte nazovy. Limité raha jiaby, olo jiaby mirina. Tsisy za misy vola gona raiky za ndeha hagnano zay ty ataoko. Anao kamo tadiavin'ny fanjakana. Io raha iadivane mampiady zay Madagasikara io, tanànatsika io, mba ho avy karaha ty. Mba zavatsika venirany zanakatsika fa nitsika ty fa ho vita. Atsika ty fa ho maty, fa handany tsy haitsika. Atsika mamza avenirany zanakatsika, zafitsika taranakatsika avafara, mba tsy andeha amin'ny tanin'olo eky. Mba elan'olo boka Madagasikara mandeha ty andeha vacances fa tsy andeha petsika ty. Amitsika tsara be io tsara Madagasikara zalahy. Misy la mer, tany jiaby ranomasina. Tany tsisy ranomasina amitsika Madagasikara Tananarivo donc. Tananarivo ndakayeda Fianarantsoa. Tany jiaby misy ranomasina. Atsika mina raha normal, mina raha frais, mina laoko frais, mina angisy frais, mina makaba frais, mina raha jiaby frais, mina omby frais. Manana atsika Madagasikara. Fa le fitondragna tsy manjary corrompi aby io no mamorery atsika ho. Io no mampijaly atsika. Fa tanànatsika tanàna tian-Dragnahary. Na mian-Dragnahary anjara atsika manandraha. Pagnarivo, misy volamena, misy safira, misy mercure, misy diamant, tsisy raha tsisy amitsika. Misy bois de rose, palsandre, aregna kibontany, biby, aomby, bengy, komankolo, torty, akomba. Raha jiaby anagnatsika. Hanigna atsika misy anjaranao feky mihina raiky ny tianao, ny tsy tianao mbela anao. Atsika aomby tapagna niany hoantsika niany. Akoho voninao anao mandoky izy. Tsara amitsika fa le fitondragna atsika mamorery atsika. Tsy ndira nidiriko mikoragna fa amin'ny la grève nandeha niany aty io. Atsika koa mba magnano la grève ary. Vahoaka fanjakana, vahoaka mavita miadzonany, vahoaka miadzo. Atsika tsisy miadzo zegny. Zay no mitadzonany vonina. Olo mandeha iady rano, mitady rano délestage rano tsy mandeha, tifiriny. Olo miady délestage moto tsisy moto, tifiriny. Hay. Karakory atao atsika igny. Karakory atao atsika tafaboaka. Iro gouvernement tsy manjary aby io branko aminao. Arongananareo io. Hitanareo tam fivoregna nataonareo tam Barianazo iny. Ko karaha igny nataonareo jiaby Madagasikara. Namoritiky fanjakana jiaby io. Anao tam Barianazo iny. Olo jiaby anany Madagasikara. Tsy tandy agnatin'ny tragno olo jiaby na niboaka antany isakody na karaha igny ataovanareo milefa fanjakana jiaby io. Anareo tsy nikady fo. Tsy hitanareo marary fa mahazo anareo. Zay anareo mipouvoir fo ne ravoravo io. Mahita fitondragna io manjary, mahita fitondragna ty manjary. Iry ano magnano, Andrajoelina magnano, zay hoe magnano. Fa olo tsy amin'ny fitondragna ao. Olo tsy miaraka aminareo politika ao. Karakory ataony. Sahirana. Ani hoany tsy hita. Olo Madagasikara io miasa niany.
ing vangena hanigny niany zay andafy ty fanjava raiky la paix mihitsy magnano course congélateur jiaby frais un mois koa magnano course anareo ry miasa niany vola azo niany igny andeha navangena raha hoanigny zegny tanana tsara hitatsika tsara raha roboka tsy avoamboatra laligna roboka tsy avoamboatra raha fanamboady mifabaza aby tsara vita izy ndraiky mirerea za mizaha fandrosoagnany Madagasikara mizaha fandrosoagnany Madagasikara mizaha fandrosoagnany Madagasikara lafa mizaha vola idzika miposonao mangalitra rana po mavavy fa 2 ans jour voagnano izy firy toabilin'olo latsaka ny okoko amin'ny lalagna jiaby firy fanagnan'olo jiaby roboka amin'ny po mavavy re firy tragnon'olo jiaby rongarongana ry tsy hitandro nando aliky zany ka mbilobe jiaby teny loha tagnana matoe vavy matoe lahy tsary hitandro jusqu'à niany tragnon'olo aby rongana pour rien fanjakana magnano fanareo magnano zay ataonareo gila ka zay ko tsy gile mba fa zay andafy aty edy espoir ny avany Madagasikara namany a Madagasikara mavita mivolagna raha mampijaly reo fa olo ao ivolagna lany gadendro denamboarazagna aby io ireo amizay volagninao tsy tianao reo tiveko za mety volagna mety voly volagna anareo paka Madagasikara mandroso io zay vovoly zay tia Madagasikara nay mandilitra anareo denamboarazagna anareo anareo tsy manjary mampijaly Madagasikara io tsisy olo tsy mitomagny rano boka palina antsimo izika palina avalatra mitomagny palina antignana izika palina andrefa adala olo jiaby mitete mpamaka tragno haligna matsagna tragnon'olo vaky aombon'olo very bengin'olo very tsisy raha tsy very sanandra ny natominy misy olo mangalitra dika zegny olo mosary hitanao amin'ny tany misy zay ty aty tsisy olo amaka tragno ka andengala télé andengala vilagny andeha lafinao ia tsisy olo mivanga tsisy olo mivanga tsisy olo mivanga anao zao hepaka amin'ny télé anao rianao tany ary zegny avy raha jiaby mandeha Madagasikara aminareo igny raha arian'olo kidôlo jiaby hitanareo fa empaka olo ariany kidôlo andreny 2 ans 1 an fa tsy tiany ariany ary alaitsika zegny atafa amin'ny cotonel alefa Madagasikara igny alafo raha fa tsy tian'olo aty télé fa tsy tian'olo zavany tonga raiky tonga hoe ariany ary izy mandeha mangala hafa mangala atsika igny alefa amitsika Madagasikara agny amitsika agny poubelle nandafy raha jiaby tsy manjary boka ty jiaby alefa amitsika agny tsara atsika amizay manjoso atsika amizay neka atsika fa tondohira Madagasikara poubelle nandafy raha tsy manjary jiaby alegna amitsika agny poubelle raha fa tsy legna boka ty avy agny hitatsika vao hitatsika tsara mampalahelo zay aty boka mahay raha ty zay malahelo mahita raha mahazo olo aby mitonda zy mandeha zay magnambanimbany olo Madagasikara agny magnasasa olo Madagasikara agny fôtony anareo makambany egny nareo na kidôlo araiky fo tsy avavagnan'olo Madagasikara kidôlo fô marika alafon'olo tsy avavanga tsy kila olo jiaby misy million zegny ary tsy kila olo jiaby ireo amizay mahita olo boka andafy mahita ran'olo boka andafy fa tsy manjary boka ty mangoro olo mbela misy aty 4000 olo mandry amin'ny lalagna aby mbala mandry amin'ny kidôlo 20 pesera mandry amin'ny lalabe ry ireo mandry amin'ny kidôlo hitanareo boka amin'ny Facebook aby io olo tsisy tragno aby ireo mbala mandry amin'ny kidôlo koa amin'ny lalabe io ireo mangala koinkoin ndraiky matelanao mifamandana apangainao ataondao amin'ny sisiny ireo avy alivo ireo fa mamelatra ireo mandry olo mijaly aty mbala misy kidôlo fa andriana amin'ny lalabe 20 pesera koa andriana amin'ny lalagna ary atsika agny mbala misy olo tsy mandry amin'ny kidôlo mandry amin'ny tsi togno
Mandwanda kidolo pamba ndray fefena Kongo mantsy. Kidolo pamba. Raha fa tsy mi-existe am l'époque jo io, mbele mi-existe am tsikany. Misy olo boka bagna kidolo ty fa tsy sakisanjegna, na fa 30 taogno kidolo igny. Fa igny fo fa tsy sakisanjegna fa tsy na ty sava tsy mahavanga. Kidolo taogno araiky aty. Misy olo ty mivanga kidolo io tieny boka magasin izy avy aty tragnonany aty. Tsy tieny, arieny, kidolo vo amy sachet mandeha mangala hafa koa izy. Mba karaha zay tieny amy tananany agny. Sananda nareo tenenina fo, volagniny sava tsy regny. Tsy raha tsy regny, atao sady tsy regny, baka atao sady tsy hita. Ambeninareo fo Madagasikara mosady baka magnaraka raha beko nareo, magnaraka koragna nareo. Mamorona antokisaka zariko miaro hena. Mandroambo jiaby fa zay hoe président ya amegna ampola raiky ya tenareo zay raha mazo atsika mitsoitika amin'ny lamboride karaha omby fotony vahoaka mosary. Zay tsy mosary ty tsy magneky baka. Zay raha magnasara asa ene. Boka ambany jiska agnabo. Bako regnina tiveny tsara. Ngalael je m'en fous. Tivy quoi. Bako changer na roba Madagasikara io. Hempaka jaly zay zala. Avion tsika boka Madagasikara lefa ratsika tap. Iandra Joela io loko aminareo. Adosoanareo nongananareo izo. Mitsangana nareo vahoaka jiaby io. Atova karaha fa mangonona bariana azo igny. Ialano zo io. Fa zoko tsy afaka io. Atsika zala problème io miza avantage nany fo. Fa io tsy miza avantage n'olo. Magnamboatra raha hely mila tokanana. Asanana ataony izy mila tokanana. Asanao io. Mila tokanana nini manao miasanao. Zoera bing manahirigna izy amiagna tragno zegny hoe vahoaka sasy atao kakory vahoaka sasina be. Ne raha volagny tena tsy hain-tena. Tsisy raha vaovao. Ny kay io tsy leo amboarigny. Mahavandy izy amizay. Za tsy ta président tsy manjary karaha io. Président mahavandy. Tsisy raha pare ro jiaby io. Ata raiky. Iro orange jiaby tsisy olo pare ata raiky. Fa ro tsy tendo volagniny. Ro volagniny no ro meloko. Ndaiky manambotro mampigadra. Na to mare vahoaka amvolagna empaka jaly. Olo koa miadigna olo tsy volagna. Karakaraha zay avako aby fa igny raha koa tambarako anao fa la grève zay taty niany tsisy olo naraty tsisy olo naty. Mba mangala tahaka koa nareo agny mba magnamboatra nareo tsara koa. Ambila vahoaka mitady zonany. Tany esa raha volagnindreo. Eza nareo magnamboatra raha mampijaly reo délestage io empaka olo. Ndaiky rano. Karaha zegny izy avako.